mure singnen tempu bai bai nian. Damek solok no bensang na Jesus Kristu nian, bai tabot no familia, no babelun do ben sirahotu, ia fatin na bede ti tabot sirahorik ba. Liturgia lefuan domingo uhing nian, kulia mai ita konaba universalismo grasa ne maromak nian. Universalismo ba knar atu haklaken, knar profetika, e knar atu halodiak, bai tene mangalin sira. Ne katak, itema kristaun sira ne behili atu muristuir Jesus Kristu, lihusi sacramento batismo, hola fatin hanesang membru ida komunidade fiar uma credanian, ita tem que atene lo que an, espíritu abertu, lo que fuan hodi reconhece no simu katak na imaromak la os bai tade, graça laos baitare. E ita laos nain ba graça ne maromak nian. Ne maromak mak nain. Ita servidor. Ita colaborador. Ne katak. Ne maromak. La atua husi loos de tuma creda. Mai be atua mos li husi. E madia klubuk ida ne be maske laos membro instituição uma creda nian. Mai be sira. Uma creda narang cristão os anônimos. É uma saranesira, é uma tuirnai cristunian nebe, la ia naran, ia ser nono relaran, sir haklaken, moris tuir, Jesus Cristo, no sai no dar sina no nos domin maromat nian, ba maluk sira selu, ia mundo ia le. Ia contexto, liturgia lhe fuan ohinian, mas ita compreende com o sentido da identidade cristã, sentido do cristianismo. Cristianismo, laos limitado de ia contexto geográfico e institucional uma credo. Bebe cristianismo significa necessariamente e mahirat nebe adoni ne maroma kliu boto tudo e adoni no madin sira nessa milan rasi mandamento central cristianismo. Belum do ben sira a tu comprende el dia kliu tan universalismo. Graça na Maroma Knian, no universalismo profético, maita reflete leitura sira. Leitura da Hulu, que si livro Números Nian, que lia conaba povo Israel nebe, laudaudaum e a raifuiglaran. É deserto. Raifuiglaran é deserto. E o contexto pentateuco Nian, livro da Hulu, a Bíblia Nian, sai no dar fatem privilegiado, fatem especial nebe, na Maroma usa. O de hanorin ye povo, o de hatasak povo ni conhecimento ko na banem Roma, o dar aman. Nem Roma ni hakarak, nem Roma ni vontade. E nem Roma ni dalang, nem Roma ni leis, no nem Roma ni promessa ba terra prometida. E episódio, livro dos números na Beitarona, ohin, fotem-se parte da ruak, livro números nian nebe, hatur ita iha povo nia marcha batera prometida, mas be liona hosi foho Sinai. Significa povo simona tabuas de aliança, povo simona nemaromak ni kumfuan sanulu, iha na conhecimento, mas be povo idane lamenta ba nemaromak. Lamenta tamba sa, tamba povo ne sinti katak sirehe Egipto, biar ia fatin atang nian escravidaun mebe sira hang lakurang hemu lakurang oras ni refuik maran sira quasi atu mate hamlaha. Entang Moisés rona povo ira nian nia rebeldias povo nene uluntos murmura e a linguagem bíblica murmura significa falta da fé povo nela fia rena marona e sira Moisés hasae povo ira nia murmura samba nia marona no Moisés nia laran susar. Então, na Maromak, foi a solução da situação irané, onde bolo amtuak e a linguagem bíblica tzekanim, é uma hirak nebe neon tasakona, bele sai no dar modelo, sai no dar protagonista
de consolação, coragem, esperança para o povo, o de lori povo da neha muito com Moisés para a terra prometida. Então, lembra-me, forte Rússia e Moisés, espírito, balo o de fo, ba, ancião, ou amtua, zekenim, hitunulu da neha. Forte, e a linguagem bíblica significa partilha. Cada espírito na maroma minha né lá os dit ba Moisés mai ve mos ba Marcelo com certeza espírito la dividido espírito mantém unidade na maroma no espírito lá que atacam e quanto mais partilha ba Marcelo forte lutam nessa ita depois ia Novo Testamento ita rona ia acontecimento de Pentecostes Lembrou mais no espírito, tu não és nanal ahinian beskonante sira. E a cenáculo a foi sira e didak bahaklaken. Espírito, fahean, mai ve completo na fatin. Total na fatin. E interessante, e contexto irané, partilha do espírito de Deus, ba anciãos, e tu nulo irané, e a personagem irenaran Josué, nebe, Bíblia de Han, nia fiel tu ir Moisés desde ni juventude. E nia lamenta. Lamenta também a antuak na rua, el dat no medat, siramos a claquen e acampamento. Então, Josué de Ango insama, sira na rua mos ba a claquen. E Moisés, de Amba Josué, tansa o larang mora so situação, né? Larang mora so hau. E dia cliutanse na maroma, foni espírito ba emahotu. Maromak ne povo sai hotu profeta karik diakliu. Maromak harai karik ne espíritu basira hotu furakliu. Ensinamento konaba knar atu haklaken, knar atu halodiak. Idane duni mak sai hanesang katakeze central Jesus Kristu niang nebitarone evangelio bani eskolanti sira. Katak eskolanti Jesus Kristu niang nabele sai ema sira nebe fotian, nokoan. Larang moras. E a noin katak, ne maromak ne baita det, exclusivamente baita det, lialos ne baita det. Lae, ne maromak ba ema ototu. Jesus ia parte balo dehan, hirak nebe lahalo ata soru ita, sira ita nian, sira la kontra ita. Ida ne mak lozika du reino, lozika Jesus nian. Jesus lamai, ba ema diak sira det. Jesus lamai atu forma grupo exclusivo. Mai be Jesus mai atu halo ita hototo sai no dharma aling. Espírito exclusivismo ne perigo ba uma creda. Tamba wain hira ita hi uma creda ita sinti katak ne maromak ba ita det. Ne maromak ba grupo A, ba grupo B, ba grupo C. Ba grupo dele ita cria divisionismo e uma creda. Jesus a cara ita hotu sai ida dele. Nessa interona e a parte balo evangelho São João unha atu sira sai ida dele. Tamba na maroma que ne espírito tama hita ne muris laos atu haketa kita mai be atu halu ita mutuk. Belum doben sira hoidane significa sada. Ita ema cristão, ita tengi sai promotor da unidade. Promotor da cominhão na fé. Cristão idane ve cria espírito de divisionismo, grupismo, nia nos discípulos de Jesus, nia. Ita neve morisi a comunidade, anessang ema cristão, mai ve ita exclui sira seluko de hanoin kata ita magdiak liu, ita mag merece liu nem aroma que graça, ita maclos liu, ita lacon identidade, ida importante, discipulado nian. Mai belon sira, ita rona Jesus dali datan. Kuda hei teni fuan, graça, nebe Jesus oin hakarak, fomai ita. Abertura, lokean, bai maselu, atene fahe, nem aroma que no espírito nem vita simo e temos alguns aliens ir a selo nós temos reconhece é mais selo que me dia nem ve a tudo sinal moris
Jesus Cristo, minha mãe. Amém.